Siapa yang nganggap Allah Taala terjadi dari makhluk, nyan kufur. Walaupun pakai rida-rida pidato atau podium, hafai Quran, tapi meunyoe na akidah Allah Taala terjadi bak makhluk, Allah Taala jeuet bak Nabi Muhammad, nyan kufur. Hana payah seumayang nyan, kufur seumayang, cit tan sah seumayang. Ka murtad deh. Cit tan sah seumayang. Cuman ureuëng nyang peugah nyan, soe teuma nyang peugah nyan? Ureuëng nyang ka marit lagée nyan ka murtad dan kufur ka kufur jih. Hana peureulée soe, aneuëk meurangkasoe jeuet. Nah, andak aneuëk ureuëng treun lagée ujeuen murtad jih. Hanjeuet peugah nyan, hanjeuet main-main nyan, hanjeuet main-main. Hanjeuet main-main. Dan ka viral bak HP saboh pidato sidroe ustaz nyang bahwa Allah Taala teujadi bak Nabi Muhammad. Berarti ka jeuet Nabi Muhammad keu Tuhan, Allah Taala keu makhluk. Atra nyan, man lé teupo-teupo HP na itamong, HP lôn ka na hana HP nyan ilôn, maka hana itamong bak lôn. Ka ureuëng-ureuëng nyang na HP nyan mandum na itamong. Ha. Mandum na itamong. Ha, nyan meudoa ju nyan. Bék sagai-sagai teubawa ngon geutanyoe jak deungoe ustaz nyan, walaupun pakai ija rida keudeh. Kon ustaz nyan, Abu Jahal nyan. Ha. Nyan meunan. Ha? Sebenarnya meunan. Nyan sebenarnya bak pengajian nyoe kalau lagée nyoe beuna soe peubeudôh that-that lagée nyan. Meunan cit peue nyang na isa neukeumeung teumanyong, nyan ka jeuet neupeugét program laju dua at teuk. Dang-dang itamong watée Isya. Ha? Soe lé na keumeung teumanyong, dipersilakan lom.